Peter lekhathot masa, bung 3, chang 1na pat chang 22 chan. Athupi: Nupa pasal le numei chonna dol. Chang 1. Hiche bang chun inneipi ho jouse, na inneipu chengu thu nungun. Amaho abang khat tou thua nunglou hijongleu, nangho ginggeh cha na umu, na nun na khan u thengsel chu amit tah a amuva. Chang 2. Thua hilouva, a inneipite chengu khanthem vanga akilahlut theina dingun. Chang 3. Sampheh hoi, sana khi-o, nihchen ponsil got chom chom thua polam jema kijem louvin. Chang 4. Lungsunga guhthim mi, nunnem le lungnem, kemtheilou jem chun kijem jou hen. Hichu Pathen mitvetna manlutah ahi. Chang 5. Ajeh chu malaija numei theng Pathen a kingai ho jong chu, chutia chu kijem a, a inneipute chengu thu thua ana nunga ahiuve. Chang 6. Hitia chu Sarah chun Abraham chu Pakai asah a, athua ana nunga ahi. Nangho kichase louhela thilpha nabol uva ahile, ama chanute ho nahiu ahitai. Chang 7. Chutobang ma chun inneipute ho, numei chu nangho sanga hatmo jo belkeh bai ahiu heuvin, chingtheijin chenpiuvin. Chule amaho chu hinna lungsetna nachanpiu ahijeh chun jabolun, nataonau adal louna dingun. Athupi: Adih a genthei hesoh thoh. Chang 8. Achaina a kasei ahi, nangho nabonchauvin lungkhat hiuvin, kilainat to cheh un, sopi khat tah in kingailuvin, kilungset to themun, nunnem tah hiuvin. Chang 9. Setphulhah nan house thuh hih un, chusangin phatthei boh jouvin. Ajeh chu phattheina chu lo dinga nangho kikouva nahiu ahi. Chang 10. Ajeh chu mi koi hile hinkho ngailut ding noma, nikho pha ho mu noma chun gitlouna a konin alei chule lheplhahna thuseija konin amuto tang hen. Chang 11. Ama chu gitlouva konin kiheimang hen, kilehei hen, thilpha bol hen, chamna holin, hichu nungdel peh hen. Chang 12. Ajeh chu Pakai mit michonpha ho chunga chua, ataonau ngaina a ana asun ahi. Ahin migilou ho vang chu amai angat jinge, kitia ahi. Chang 13. Nangho apha bol lama nagunchuva ahile, koiham nabol engse dinguva? Chang 14. Ahinla, chonphat jalin genthei hesoh thoh jeng jongleu chun, anunnom nahiuve. Amavang amaho kichatna chun kichalou jenun, lungjong lungdong hih helun. Chang 15. Chusangin nalunggil uva Christa chu Pakai tin athengin gel jingun. Mi khat tou nalungsung uva um kinepna thudol chu adonga auma ahile, amaho donbut ding chun phasa demin umun. Amavang lungnem le ginggeh cha nadonbut dingu ahi. Chang 16. Se le pha hetna pha neijun. Chutile Christa a uma nachon phatnau seise ho chun nachung uva athu seiju jahcha thei dingu ahi. Chang 17. Ajeh chu khan gitlou jeh a genthei hesoh thoh sangin, Pathen lunggot lam ahile khan phat jeh a nathoh gimu chu gamchenga phajo ahi. Chang 18. Ajeh chu Christan jong chonsetna chengsepi jeh a Chonphatah chun chonphalou ho dinga eiho chengse hi Pathen kom eilhut theina dinguva khatvei hesoh genthei athoh gim ahi. Ama chu tahsa a kithat, lhagaova hinga ahi. Chang 19. Chujongle lhagaova che a kula kihen lhagao ho thu agahil ahi. Chang 20. Amaho chu masang laija, Noah nikho lai sungsea Pathen lungdehatna in anga laija chu thu a nunglou ana hiuva ahi. Hiche konga chu mi themcha khat getseh bou tuija ana sohcha a ahi. Chang 21. Chule tua hiche lima kibol baptaichana hi tahsa nen pailhah hilouva, hetna thenga Pathen henga taona. Hichun Jesu Christa thokit vanga chu nahuhhing u ahitai. Chang 22. Ama vana akaltouvin Pathen jet lama aume. Vantil chengse le thuneina, chule thilbol theina, thahat jouse ama thunoija uma ahi. Peter lekhathot masa bung 3, chang 1 na pat chang 22 chan.